Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ado ti mas daaw. No apay nga ititeng nga ti rabi kat nagunit ti kampana. Saan nga tanga adda mapmapan ijay iti nga ti rabi amang iguyguyon iti talit ti kampana? Nasa ungarod ti kaaroba ti kapilya. Nga awan ka no mo't ti makita da a tao ijay kampanaryaw. Apay ngay? Nakaalakat nga ron ti kampana iti alalya. Idi tinakaw na dito'y kabildatan. Mamati kamat nga alalya tinang patit iti kampana. Saan nga taaya? Imposible day ta akapanunutan. Mapatit ayamot ti alalya ti kampana. Nangagyo ka diyan nagunit ti kampana iti nga trabe kagawad. Uwan nga raw da. Sumgarak pa'y nukas jay nga ago ni ititeng nga ti rabi San nga tangad damang lukloko iti kampana iti nga trabe Kunada man nga adda kanu nakapuraw nga awan ulo na amag na. Sakbay nga ago ni ti kampana. Ha? Agpaiso nga taday ta? Kabutbutang mat nga rod ati damag. Kinapudno na. Mabutbutang akmet no ago ni ti kampana ititeng nga ti rabi Adda ka din kapi awan day. Diyak nakaturturog iti rabe Apay kumaadi ka nakaturog. Manipod nagunit ti kampana. Mabutang akmetay. Agpaiso nga ta, nagsawar man ang tikas lapade nga awan ulo na. Sino tinag ko na? Nga ada nakita na akas lapade nga awan ulo na. Ni kano pasita at sismusa di tadaya. Agkita kaminto iti dayja apasita. Taim tuudak man anaimbag. No kaano ken kasano ti pan nakakita na. Uwin manantay. Nang paranoy lakit nga ro ti kampana iti pagbutbut nga tayaw. Inton madanon ti nga trabe. Sa anak met amamate. Nga al-alya tinang patit iti kampana iti nga trabe takrot lang ti agbuteng iti uni ti kampana. Naunag ti pampanunutan po araw. Di man na ko na ni antay. Aki natakrot ka no ti agbutang iti uni ti kampana iti nga trabe. No iti rabi nga aguni ti kampana. Ket kunan ni ba na nga inak kano kitaan no asino ti mang patpatit? Masiguradok asaan ka amapan. Tamok atakrot ka ang kail. Takrot nga. Kano nagturidak. Kan tigasinak. Nupod no dahi tang imbagam. Intaman nga rod ija ayan ti kampana no aguni manin iti nga trabe. Kaba alam nga ramitin dayta. Iti rumwar iti rabi. No nga agpakita ti kaslapadi nga awan ulo na. Isakok Makitak man no makapirwisyo pa ilang iti turog iti rabe. Imbag ta nagkita ta dito'y tersena. Sika, pasita. Nay, apay ka di kapitana? Ada ka di ayuda? Anya nga ayuda asasawam. Pudno ka di ti kunada nga imbagam anak kakita ka itikas lapade nga awan ulo na. Sakbay anagunit ti kampana idirabi wen kapitana. Iso asakbay ko matitengat rabi awan ti rumrumar iti babalay da. Agyan tayo amin iti unag. Nakitam ka di amis mo ti kunkunam akas lapade nga awan ulo na. Wen ko naklangarudan kapitana? Di mo ka di mangag ti uni ti kampana. Pasaray madanon iti tengat rabi mangag ko. Hanggang agdwa-dwa ak iti kunayong nga al-alya tinang patit. Masiguradok a tao tinang patit. Mamati ti kaaduan. Ngal alya ti mang patpatit iti kampana iti rabi Pwera ni kapitana. Uray tasaan mo't arumrumwar ni kapitana iti rabi
Wan matkit di No di na makita ti transparent a nylon nga intalim iti tali ti kampana nga agturong iti dakkel apuon tinyaw. Di da maduktalan ti ar-aramiden ta. Di dan tumatuktalan. Tagtagaring amin na. Agaring amin ti buteng iti kaung ganda. Mamati da nga alya ti mang patpatit iti kampana. Dagiti takrot. Di da mo asyak ti mangiguygoyod iti tali. Kabayatan nga agtaktakaw kamet iti bunga dagiti prutas iti aglawlaw ti simbaan. Adong agpaiso ti kayo itaglawlaw ti simbaan. Adu ti bunga da. Wen nga rod. Inton rabi Inak manen iguyod ti nylon. Taing ka manen manguli iti bunga tinyo kan chiko. Ta iso ti ilako ta. Ariglado! Agsawarak no rabi. Agsawar ti peke ngal alya. Nay, punpunasan mo dahil sa searchlight mo, warag. Agsawarak man iti rabi. Sawarak ti alalya. Ay, di ka mawatan ko, warag. Kanya nga agsawar. Kasano nung makitam ti kung kunada akas lapaday, ngawan ulo na. Sana mamati ni Antibanang at dakas lapadi ngawan ulo na. Tapay ka no asa na mamatay. Kaya't kumatapan kain, no asino ti mang patpatit iti kampana iti tengat rabi. Kaya't kung samot ti kumuyog king ka. Ngamnod na nalawag asilaw mau. Tumaray adagaw, ti asino man amang patpatay. May mayat no sana dahi tanapig sa asilaw mo ti usaraym. Ayun nga agpaiso Kasano ang maduktalan ngayon no asino ti mang patpatay. Kan no apay apatpatitan na, no makataray. Dandanin tengat rabiing. Iguyod konto ti nylon. Tapno aguni ti kampana. Kat dagiti adda iti ruar. Umunagdan iti babalayda. Igiddan ko mat ti mapanmanguli iti prutas tapno aday lako ta. Sige. Ingka nga rudan iti puon dagiti prutas. Inton madamdama. Iguyod kon ti nylon. Tapno aguni iti kampana. Masigurado nga damanin amin dagiti tao ito nagtibabalay da. Kamakda makita tinwaras mo at damag akas lapading awan ulo na. No saan nga agalibtak da tao? Awan maigaman aperak. Iso nga agalisto ka, Bruno. Ma, agsagana tang roden. Agalibtak ta. Tapno addan to kwartata. Yan ta dito'y asidag ti kampanariyaw. Di tagpadlaw. Tapno makita ta no asino man ti mang patit iti kampana, kwaraw. Silagmat kit di ati bulan. Aglingid ta di taoy. Tapno di data makita. Ha? Nay, makitam ka diti tali ti kampana. Ha? Mangrugay nga agkutay nga awan tao. Agkut ko di mat nga agpaiso nga awan tao. Awan mo tao. Apay nga agkut-kut iti tali. Ha? Nay, agpatitan ti kampana. Ay, awan mat makita nga lalya. Ay, umasidig taman. Nuan niya da ito'y akinadat-dat lang. Oh, kitam da ito'y tata. Adda na isilpo alinas anaylawn. Agturong mati di baba. Ay, surutan taman ti pagturungan da ito'y alinas. Ay, wine. Saan ka agpadlaw? Ay, tao laki diti akinarami diti dayta. Darasan ta. Tapno maabutan ta no asinaw. Surutan ta. Aging ga iti pagpatinggan ti linas. Nay, kaslag turong itilingid dagiti kay kayaw. Sino nga tati akin arami diti daytaw? At nga tal alyay jay? Ay, intaman kitain. Tapno batuktalan ta no asinaw. Aglingid ta ka dagiti kay kayaw. Tapno di na ta makita no asino man. Sa nabalay, ta silagmay. Kit makita ta, ti pagnanta. Aha! Si kagayam ti alalya, pasita. Ha? Payapat pati itam ti kampana. Anya ti panggap Ay, kwa. Pinadas ko lang mata. Mapatit magayam. Una, ang mapay. Ay. Kunaklakit din upod nung adal alya. Ta isa ko kaon.
Maisa ko ayamat ka alalya. Ni Mat Bruno ako lotad da iti asinag. Agburburas iti prutas. No kasta, mudos yun na itaw, itapno agbutang dagiti tattaaw, kat sanda arumwar, tapno makatakaw kayo niya. Saan mo ta, Chief? Pinadas mi lang mo. Pudnaw, adal-alya, isutim mo na ng patay. Ahaw? Pimanaw ni Bruno nga dawit na nakasakaw. Bunga laki ni Chico da jay. Aminam nga raw, da may isa kang alalya. Ha? Ay, Ala, surutin mi ti katwam. anya ti kunam, ni pasita ti alalya. Kat no tao mat ni pasita. Tapno makatakaw da iti prutas. Ibagada nga dalalya amang patpatit iti kampana. Ay, kalpasan na. Igiddan met ni Bruno Akolot ti agburas kasta kaday. Gusto kanday, kasta tinakita mi. Ay, nasirib iti kalukwan dagita atat tao. Aramatan da pa iti alalya kan kampana, tapno makatakaw da. Iso apaya bantay widay di barangay haul. Marwam da nanday. Rumbang laeng. Adon tinagbutang gapo iti imbaga dang alalya, kan panagun iti kampana iti tengat rabi eh. Kun adun arabe, asana ka nakaturturaw, gapo iti mapatpati ta kampana. Pinayabam ka di jay alalya paray. Ay, wait. Napanimpan ni Kwarog ti sumon kadakwada. Nagalas kita rami da gaya tataan. Uwan paray. Jaklaim pagarop, mapanunot ti tao ti kasya awagas tapno makatakaw da. Kunak no pudno nga alalya timang patpatit iti kampana. Gusto ti atap ni Banang asaan nga alalya timang patpatit. Kahit namati ka kadimay nga alalya tinang patit iti kampana, paray. Matikawak ngamin iti napasamak. Kunaklakin din no, kwa. Ay, huray siya, hindi damaw. Ngumidi adda imbaga ni Kwaraw. Nagpanunutak mo da. Mamati ka ka din iti imbagak, asaan nga alalyatin ang patit iti kampana. Jak ni nam na maakas ti kadakas ti aramid dagita ataw tapno makakwartada. Ay, gapo iti kwarta. Ado ti makapanunot iti saan arumbang. Sana baliti maimbestigaran dagiti dua iti barangay hul. Oho. Rumbang amadusa da. Gapo iti inaramid da. Ado ti nagbutang. Kan saan na makaturturog. Gapo iti inaramid da. Di da makalisi iti pan nakadusa da. Di da makalibak ta akto an nakita da pari badong ken Kwarog ti naramid da. Kasano nga itan? Numamultakan pabayadan dati tinakaw mo. Tinakaw ta ko na ma. Ah, Nagbingayan ta mo tinaglakwan ta iti prutas. si kalang mat tinagtakaw. Nagpatitaklaan mo. Saan mo nga ilisi ta ba game? Tadwa ta nagplanaw. Dua ta mo't nagbingay tinaglakwan ta. Sinalbagdagi jay akwarog kanday jay alakay badong. Saan mo't nga opisyal day jay alakay badong. Ngam nakibibiyang kit din. Intun kwan pinataltalak da jala kay badong. Padasang man. Tapno agnakam day jay abiyangaw. Inton malamon ti hearing da pasita, maray. Mwen, maray. Barang umay dagi jay adwa ah. Ado kanukat tirason da. No apay nga inaramid dati kas jay. Urean yaman da ita rason. Saan nga iso ti rason, tapno agarami da iti kalukwan. Pudno day ta, maray. Agasam taaramaten da pay ti alalya. Kan kampana ko ng paya. Angam siya ka. Sa anak anamate nga adda alalya, maray. Ngam siya, kat medyo nayalis dati alipuspus ko, ta namati ak maray. Kunak nupod nung alalya tinang patay. Ay, kasano ko ma, ama iguyod ti alalya ti talay ti kampana. Napaayaban kayo gapo iti linulo ko nga aramid yaw. Imbag ta na alibtak da chip Kwarog aka nakak ni kumpare ka badong. Pinadas ko lang matapinatit ti kampana, kapitan. Anya ti panggap mo ta apay nga rin nabiipay. Disturbo am ti kwa nga. Ken apay nga imbagam nga alalyatin ang patet.
Isumot ngamin ti imbaga ti kadwa. Uy! Nagtulagan nyo ti inaramidyo. Tapno, mangluko kayo iti padayo a tao. Saanon ang maulit, kapitan? Ay talaga sana ita mamulta kayo. Eh, Ken bayadan nyo ti tinakta kayo anyog. Ken dagiti daduma pa'y aprutas. Enteng, mamati kamot siguro itan asaan nga al-alyatin ang patit iti kampana. Sinalbag dagi adwa. Binutbutang da tayo. Kung naklakit dinog paiso. Manipod ita. Diakon mamatay. Kabailan apatitan ti alalya ti kampana. Nagdagsun. Mas daawak ngamin kon ka, Kasano ko ma, kat di ka pa'y mat nakakita iti al-alya. Wen, Apay, adda ayan nakita mo nga al-alya iti dayta a kinalakay mo. ay awan pa'y Kano nga'y pukul da dyan alalya. Na, Nang nangikulang ti istorya ti alalya. ay na, inteng, duma ti mangag iti makita. Iso asika, ikatemon ti panagbutbutang mo iti al-alya. Ala, kapitan! Ikatam ti butang mo iti al-alya. Takdaram ti kinaturad kan kinamalalakim a kapitan. Ala, sigay! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Anything. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Kan iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Junreb. May sabay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.